Karbi Anglong tame non rat atum theklonglo hajar hajar armu atum nang methang methang aparty pen che-osi. Bikhekoi pini tame APHLC pen hajar aporial atum che-osi dak nangjukdunlo, dak nangchepa-okdunlo. Koni abangke BJP, Congress atum ana che-osi dak nangchepa-okdunlo. Kopi apotlo pulote non theklonglo Karbi Anglong along lapusonsi keduk kesung kadokave kepho alanglitum theklonglo. Lapen ilitum Karbi Anglong along regional political party kavedet pen apot, kehaihedet pen apot, national party, mane national political party aphan kepahaiver pen apot Karbi Anglong dukrutlo non. Sumdetlo. Lapen non ningkan thomkep plengsetlo national party aphan kepahai ale ke non itum chetheklonglo, keduk kesung kadokave chechak nang. Election apotlo pulote Congress atum ta pupo Article 244A. Non na election nanglebomlo, Congress atum tame Article 244A alanglitum ademand puji. Lapen BJP atum ta lason thakthaklo. Lasi BJP prekprelo, Congress prekprelo, mothalo pola national party atum anke isi vetlo. Lasi non regional political party ke rat aning chetheke HSDF atum, Arunachal Hill State Democratic Front. Ihut insi APHLC atumsi regional political party pulo, seta latum ke non thekdamlo, national party pahaiver nangpo apolicy chot la APHLC atum ke. Lasi non nanglitum achannel pen nelitum chini ringtung, APHLC ke ajat pen abidi non election haihe, hai un-e, lasi apor pidam thap thera, APHLC along kedo-an atum, Congress along kedo-an atum, BJP along kedo-an atum, kaprek kaprek atum anta vang-et pen nangcherap nangchetudun pen, ilitum kedamtang 1986 aningkan ahut lason thakthakle. ASDC asorkar dak council ningkan 13 kachari along lason thakthaksi. Non nanglitum mathanon le ASDC amahang nangkachethekthumilo pu ason atai le nangtum mathanon, kadokave chelang rapet pen akhei tin ajati tin chelang rapet pen ilitum election chepahai. Kesena. Ajat asai le pachunji puta election haihe pen nangli kam klemsi un-e. Lasi kam klemji, kam klem long nangji pulote election hai nang hala. Election hai nangji pulote itum anuttin avote ta dorkar. Kalima kalang. Hala helo itum nangji. Lasi pini vanglo hajar hajar mut aporial atum ta nangchepa-okdunlo. Lahelo. Lapen nelitum HSDF pen akemang ke lahelo, number one, Article 244A Autonomous State labangke nelitum helo. Number hini ke Karbi Anglong along ke dak kethekser kereset ariso ejang atum bekar ason dolo nang muri asonlo. Kopi apotlo pulote latum goreng kelong vangve pen danglok lapen hatum arta nangdopo piso some enpo oso inu dak pen ta ha artan kechongchar dam nangdam enlo. Non an Karbi Anglong pen suri phokep phokep a-Karbi atum angpan chongdam dam enlo. Na halatum aphan kopulo ante. Lasi non nelitum HSDF pen ke lahelo, nelitum jongsi council kachari longlo pulote halahei atum aphan chevan thuji aphansi nelitum kabor-i dak akejoi pen council asakuri apost do-an ke sakuri kejor pu akam kali lake. Ne akejoi pen si pinangji. Halahei atum akemang. Number kethom abangke itum ladak theklonglo. Aso asa akam anta non ke pipedetlo. Work order kepini tame mane 5 lakh, 10 lakh, 2 lakh, 3 lakh pu akam la avedetlo. Laso pen ajok kopilo. Bhari bhari company atum dak nanglelo, atangka nangle tame bang latum atangka pen thudetlo. Lasi nelitum a-government jongsi vangdetlo pulote, nelitum jongsi council chari longlo pulote, lahai an tame nelitum ke contract punon, ajat punon ta la council akam an pen kipi un akam an ke dak local atum aphan pisi, ilitum atangka abangke dak Karbi Anglong alongsi pacharting nangji. Money circulation ke dak Karbi Anglong si do nangji.